2em zour mwa out, finn ariv ler pou Biltin an Kreol lor MBC. Anou get ansam bann tit ki finn retenir latansion azordi. Bann zenes dan pei bizin servi kriz mondial kouma tranplin pou rod bann solision pou enn devlopman pli dirab. Se seki Premie Minis finn dir yer, Pravind Kumar Jugnauth ti pe koz dan lansman National Forum for Colleges Mauritius. Jeux du Commonwealth, deziem meday pou Moris, Christiana Legentil finn gagn meday bronz dan zido dan kategori mwins ki 57 kilo. Nou kone ki bann plant lokal ena boukou bienfe medikal, bred mouroung, romarin ouswa baume du Pérou. Nou pou plis konpran sa dan nou zournal. Lor televizion dime swar, nou lemision Focus pou koz lor relans ekonomik, ki bann perspektiv, kouma nou pe fer pou bouz dan sa direksion la. Randevou apartir 8h30 aswar, dime. Ek laba lot kote nou bann frontier, sef Al-Qaida finn perdi lavi yer dan enn latak drone. Li ti enn bann servo atanta 11 septam 2001. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis finn lans enn lapel a bann zenn pou zot trouv bann solision inovan, pa zis pou mintenir lape ek larmoni sosial, me osi pou devlopman dirab. Pravind Jugnauth ti prezan yer pou lansman NAFCO, National Forum for Colleges Mauritius, dan Kolez Sint-Espri. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion ek bann diplomat ti osi laba. Sef gouvernman finn felisit bann zenn pou sa linisiativ la ek li finn dir ki zot lopinion konte pou amenn sanzman kot bizin. Kontrandi. Enn seremoni organize par bann zenn pou zot lepanouisman. Enn inisiativ souteni par Premie Minis ki finn fer lansman National Forum for Colleges Mauritius, NAFCO Mauritius. Sa platform anlign la dedie a bann zenn, li enn lespas ek enn zone dekout, de resers ek diskision. Bann inisiater, se bann zelev Kolez Sint-Espri. Le principe premier était de pouvoir réunir les jeunes autour de différentes thématiques qui nous touchent, nous, en tant que jeunes. Donc, on travaille sur ces thématiques pour trouver des solutions concrètes qui peuvent être implémentées, que ce soit à notre niveau à l'école ou aussi au niveau législatif. Par exemple, on ira faire des propositions au ministère concerné, aux autorités concernées, et cetera. Mais en gros, NAFCO, avant tout, c'est réunir les jeunes. Felisitan bann zenn pou zot zefor kolektif, Premie Minis finn dir ki zot bizin trouv bann solision inovan a bann problem sosio-ekonomik. I would like to commend the youths who are more and more willing to reflect deeply on social issues and make a contribution to the decision-making process. My dear students, amongst our key concerns for our island is the urgent need to prevent the rising global temperature and to reach carbon neutrality. So my message to you, youth and young leaders, is to be advocates and partners in economic and social change and to actively bring about the change that you wish to see. Sef gouvernman finn osi dir ki diferan kriz mondial bizin inspir bann zenn pou soutenir devlopman dirab. One lesson we all have learned from the current crisis is that the tiniest uptick in the conflict globally has drastic impacts on the world. Hence, building sustainable and peaceful communities today is more important than ever. As young leaders, this should be high on your agenda so that action and leadership for maintaining social harmony remains our priority in modern times. Through you, we can further enhance innovative solutions for national and global peace, as well as for development. We have opened all possible avenues and opportunities for you to be empowered. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion finn dir li osi ki lopinion bann zenn li konte. Today, we have noted that the youth want to have a say. Azordi, nou trouve ki bann zenn anvi ena zot mo pou dir dan prosesis pran desizion. Se lakoz sa ki Lonorab Premie Minis finn ena plizier bann reynion avek bann head boys ek bann head girls bann kolez pandan bann dernie lane. Lakoz sa bann konversasion la ek bann lesanz ki finn ena, li finn propoz bann mezir novater ek sa bann mezir la, mo sir, inisie par gouvernman, zot amenn satisfaksion opre nou bann zenes. Has been to the satisfaction of our youth. Direktris Kolez Sint-Espri, Dominique Seblin, finn li osi felisit bann zenn pou lansman NAFCO Mauritius ki regroup 25 etablisman skoler prive ek piblik. Pou mark sa levennman la, Premie Minis finn plant enn pie e li finn ekrir bann mo dan liv viziter. Pour motiver les gens à pratiquer un sport, à faire une activité physique. Et donc, j'avais participé. L'intention. Lokazion answit pou bann zenn pou diskit avek Premie Minis lor bann lide ki zot anvi met an pratik. Dès qu'il y aura du sport, je serai là. Ben, définitivement. Je vous invite tous, si vous êtes là, et de venir participer. E bann zenn a zot tour pou pran not de bann konsey de sef gouvernman pou met a bon esian zot lenerzi ek zot sans linovasion pou bienet nou pei. Nou koz aster la Zwe di Commonwealth dan Birmingham kot Moris finn gagn so deziem meday apre meday larzan ki Roila Ranaivosoa finn gagne samdi dan alterofili. Sa fwa la se Christiane Legentil ki finn gagn meday bronz dan zido. Li finn inpoz li yer swar dan kategori 57 kilo. Anou get sa ansam. From Mauritius, Christiane Legentil. Christiane Legentil ek Moris a loner, sourir ek aklamasion, judokat morisien, li finn gagn so konba san tranble e avek so lexperyans, e li frap enn gran kou an ranportan meday bronz dan kategori mwins 57 kilo. It is a bronze medal for Mauritius, Christiane Legentil. Dan sa duel pou trwaziem plas la, ki ti sere ek intans, li finn bat Indienn Suchika Tarial. Christiane Legentil finn bizin bien pasiant kanmem pou ranport sa konba la. Li finn fer diferans dan bann dernie segonn lor waza-ari ki finn bien exekite. Apre, ant ot, bann meday lor plan rezional ek kontinantal, ainsi ki enn setiem plas olinpik an 2014, a 30 an, Christiane Legentil, li ofer li set fwa si so tou premie meday mazer lor lesikie mondial. Les félicitations avant tout à Christiane pour cette médaille de bronze, une médaille de bronze qui vaut de l'or au championnat du Commonwealth. Et il y a beaucoup de travail de coaching professionnel derrière avec une fédération qui se donne les moyens avec le ministère, les partenaires aussi, le ministère surtout. Kanta Priscilla Morand, lot judokat morisien ki ti an lis yer swar pou enn podium, li finn gagn mwins sans e li finn inkline lor ipon devan Katrina Esposito de Malte. Nou koz aster la kalite bann servis dan bann klinik prive, bien souvan gagn bann kritik an seki konsern sa bann servis la. Nou lekip finn solisit lavi Asosiasion de klinik prive ki dir ki fode pa zeneralize zis lor baz konplint enn de pasian, mem si servis lasante piblik li gratis dan Moris, ena dimoun prefer al dan prive. Dan sa reportaz la, nou pe propoz ou bann temwagnaz bann pasian ki finn al dan prive, me ki napa finn satisfe avek servis ki zot finn gagne. Ti finn rant klinik, ena enn dimoun kalifie pou pik enn sel fwa, pas bann medikaman ki bizin. Zot pik ou de ou trwa fwa, mark ble reste apre. Kouma ou rant dan klinik, zot fer tou kalite tes ar ou, X-ray, eko, scan, priz de san, mem si pa bizin fer li, zis pou ranpli lakaz klinik. Mo'nn fek swiv enn tretman, e fer enn semenn dan enn klinik. Kanmem, pou le pri ki nou peye, ou expect something better. Par exanp, zot dir mwa zot bizin fer enn tes lirinn. Donk, lematin, mo'nn donn zot sample. Mo'nn inform nurse ki mo'nn fini donn sample la. Depi lematin, 10 er, se ne ke 20 er 30 ki zot pran sa lirinn la pou fer bann tes. Ou deza pe dormi leswar, donk zot vinn revey ou a 10 er leswar pou donn ou konprime pou dormi. Zot finn touzour pa remet zot apre zot tretman dan bann klinik prive. Bann bil ki bizin peye apre zot sezour, li enn lot problem. 28 poursan bann Morisien tourn zot ver bann servis lasante dan prive. Medical ethics, se kelke soz ki enn tipe nou oubliye dan Moris. Ou kone medical ethics, li fer par Medical Council. Si enn dokter pe get enn malad, enn lot dokter pa kapav rant get enn malad. Alor, li kre enn problem. Lot dokter la pa la, enn lot dokter la, me li pa kapav get enn malad. Nou apel sa medical ethics. li bizin pran permision ek lot dokter la pou get so malad. Ninport ki lopital atraver lemond, li koumsa, ena sertin dimoun ki pa kapav satisfe. Alor, arive sa, e a Moris osi, li koumsa. E sirtou an prive, li pe pey so larzan. Alor, so atant inpe plis. Avek kelke dimoun ki pa satisfe, nou pa kapav fer enn zizman zeneral. Nou pa kapav vinn dir ki le nivo dan klinik pe bese, parski li pa vre. Parski touzour 28% de lapopilasion pe tourn ver nou pou lemoman. E avek sertin MOU ki nou signe avek gouvernman, avek Minister Lasante, nou pe sey amelior leservis pou bann malad ki sipoze al opere deor, pe vinn pou opere a laklinik. Asosiasion bann asirer Moris tret plis ki 300 000 reklamasion medikal par an, li pe rekomann enn meyer kontrol bann faktir. Lasirans medikal, li enn sistem totalman diferan. Ou pa pou avoy enn exper al gete sipa ki swin pe fer, et cetera. D'enn kote, nou pe gagn lasante gratwi dan lopital. Deziem, nou pe trouve ki finn ena bann tax incentive pou bann dimoun ki pe pran lasirans medikal. Trwaziem, finn anons enn sistem de zero rated loan pou ed bann dimoun pran zot swin dan bann institision ki bizin. Met enn scale of liabilities. Donk, kan nou pe dir enn scale of liabilities, nou pa pe dir fixe pri. Nou pe dir met enn scale konsernan swin. Me lerla, enn dimoun, kan li pe al dan ninport ki linstitision, li kone pou so swin komie li ete, pou so lezot servis komie li ete, me sa scale of liabilities la, li pou ede pou ena enn sertin eleman de kontrol. Dan plizier pei dan lemond, sekter lasante fonksione prinsipalman selon enn rezim tax ou enn sistem lasirans medikal. Sistem lasante dan Moris, li inik, li baze lor sa de tip mekanism la. Dan lemond, ena boukou pei ki pa donn lasante gratis oubien peye. Mwa, mo frekant bann gran, gran pei, Ostrali, mem dan lezot pei, mo trouv ena peye laba, isi, gagn tou gratis. Mo lasante ti inpe malad, tousala, mo vinn lopital. Me mo trouv bann tretman ki pe done bien, donn mwa bann medsinn tou. Me malgre ki mo trouv ena dimoun al dan klinik, me sa bann swin ki bann pran dan lopital, bann pran kont terib. Repiblik Moris, kouma enn welfare state, li permet a so bann sitwayin benefisie bann servis lasante gratwi. Avek konstriksion New Cancer Hospital, nou pei pozisionn li pa zis kouma enn pol medikal, me osi finn ranfors sistem lasante pou so bann sitwayin. Moris finn pare pou relev defi met dibout enn nouvo lindistri bioteknolozi ek farmasetik. Sa proze la pou osi permet nou prodwir nou prop vaksin kont COVID-19 ek osi bann lezot vaksin. Departman Government Analyst Division Minister Lasante bien ekipe ek osi bien experyanse, se seki Minis Kailesh Jagutpal finn dir. Moris pou kapav biento prodwir lokalman bann vaksin kont COVID-19 ek bann lezot maladi ek mem export zot ver bann pei afrikin. A set efe, gouvernman kont etablir Mauritius Institute of Biotechnology ki pou sarze de sa proze la o kou de 1 miliar roupi. Gouvernman pe vinn de lavan avek le manufacturing de bann medikaman. Au début de cette année, Government Analyst Division, li finn ISO certified. Dapre le rekomandasion, li an lign avek le World Health Organization. Avek sa, li deza bien ekipe. Pa zis selman fer bann analiz bann prodwi farmasetik fin, me osi pou fer bann API, setadir bann prodwi ki nou pou inporte, bann ingredients ki inportan pou fer zot si zot testing. Lepei li dispoz deza de bann konpetans dan lamiz an plas de sa proze la. E depi 2009, Government Analyst Division ki trouv a Redwi fer bann analiz de bann prodwi alimanter ek chimik, bann ladrog, delo potab ek lanaliz toxikolozik, entre autres. Nou fer de referans internasional. Enn, se le British Pharmacopoeia e lot, se United States Pharmacopoeia. Nou gete si bann medikaman ki pe servi dan lezopito, zot pe meet sa bann requirements la. Kote bann tes fiziko-chimik, par exanp, eski le active ingredients ki ladan, li dan lakantite ki le fo. Nou gete osi si zame le prodwi pe disoud, dezintegre kom il le fo dan lestoma. Nou gete osi si zame ena bann lezot adilteran ki kapav prezan. Avek letan, nou pe pans pou modernize further. Dote de bann ekipman e di savoir-fer neseser, Moris li bien plase pou vinn enn pol farmasetik dan larezion. Nou lekonomi pe al dousman dousman lor sime enn repriz, se seki minis Finans finn fek dir. Dime dan nou lemision Focus, nou pou esey zisteman get enn kou ki ape kontribie pou ki nou bouz dan sa direksion la. Ou pou kapav swiv sa lemision la lor MBC 1, 8h30 aswar dime. Pou toutswit, enn poz pib. Dan lesid pei, pli presizeman dan Vale de Ferney, Indica, se enn konpagni ki existe depi 2020 e ki linn introdwir bann prodwi pou lasante ki inn finn fer avek bann plant medisinal 100% lokal. Fer asela 8 mwa depi ki Indica finn koumans komersializ so bann prodwi, pa zis dan Moris, me osi deor. Nou ti ape koz sa ek ou yer, bann leta manb SADC ape zwenn dan Moris pou evalie efikasite protokol pou konbat trafik ladrog, bann linite antidrog dan diferan pei, Moris parmi, ape rod bann teknik pou zot kapav fer fas sa problem la ankor pli bien. Zot reprezant bann inite antidrog depi zot pei. Zot tou manb SADC, Kominote Devlopman Lafrik Ostral. Pandan 2 zour, zot pou evalie efikasite protokol pou konbat trafik ladrog dan larezion. Lanse an 1996, mizannev bann dispozision sa protokol la, li evalie a interval regilie. Moris pe miz lor kooperasion ant 16 pei manb pou mie lit kont trafik ladrog. Kom partou dan lemond, Lafrik osi afekte par le fleo de la drog. E de tan a ot, nou ena bann arestasion bann Afrikin a Moris de sertin pei. Donk, ena nesesite pou kolabor avek sa bann pei la, e dan le konba kont ladrog. E an realite, nou ena bann esanz dinformasion avek sertin pei ki ed nou progres nou bann loperasion ek nou bann lanket. Sa protokol di SADC kont le konba de ladrog, se enn instriman inportan ki permet le 16 manb di SADC de kolabore, de koopere e desanz dezinformasion sur ladrog e sur le blansiman darzan. SADC dir li konsian ki larezion li itilize kouma enn vwa aseminman bann ladrog destine a bann marse internasional. Se avek lobzektif redwir oubien mem eliminn trafik par kooperasion ant bann gouvernman ki SADC inn devlop sa program la. We need to sit together, make strategies. Nou bizin asiz ansam ek devlop bann stratezi pou ed nou kamarad konsernan bann lanket e osi pou trak bann servo de sa bann trafik la. Parski li souvan bien difisil pou aret bann ki alatet. Si nou zwenn nou bann zefor, nou pou kapav travay dan lintere nou bann pei respektif. Main focal point is that if we are joined together, our brains together, we can make something that is better for our countries. Protokol la, li kouver bann konvansion internasional kot bann pei manb bizin adere, bann lign direktris pou bann lalwa nasional ek osi kooperasion par asistans ziridik mitiel. Anplis evaliasion sa dokiman la, bann partisipan pou swiv enn formasion 2 zour dan Forensic Science Laboratory. Bann nouvel deor, sef Al-Qaida Ayman al-Zawahiri, enn de bann teroris pli reserse dan lemond ek enn de bann servo atanta 11 septam 2001, finn mor yer dan enn frap dronn ki finn fer par Lamerik dan kapital Afganistan, Kaboul. Dan enn diskour lor televizion yer, prezidan amerikin Joe Biden dir ki li espere ki avek lamor Zawahiri, sa pou soulaz inpe fami 3000 dimoun ki ti perdi lavi dan bann atanta dan Lamerik le 11 septam 2001. Nou get aster la ki letan pou fer azordi aswar ek dime, sitiasion zeneral, enn feb dorsal bel presion pe inflians letan kot nou. Dime, bann niaz depi lesid pou afekte letan gramatin. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou bon azordi aswar. Mare ot dime 3h39 ek 16h12, mare bas 21h57 ek dime 9h51. Soley pou leve dime gramatin 6h39 ek li pou al dormi 17h53 tanto. Nou klos sa biltin la avek bann nouvel letan. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip teknik pou zot koudme. Kontign port ou bien. A tre biento.